Tal an 160, Alessandre Epifani, fi di Antioc, si imbarcjà e al cjapà Tolemaide. Lu acetarin par re e al tacà a regnâ. Cuant che al vignì a savêlu, il re Demetri al tirà dongje un esercit di fâ pôre e al partì par combati cuintri di lui. Demetri i mandà letaris ancje a Gjonate cun peraulis di pâs par fâi plait. Di fat al diseve: «Spesseìn a fâ pâs cun lôr, prime che Gjonate al fasi un pat cun Alessandri cuintri di nô. Parcè che si visarà di sigûr di ducj i mâi che i vin fat a lui, ai siei fradis e al so popul.» I lassà libertât di tirâ dongje soldâts, di prontâ armis e di considerâsi un so aleât, e al à ordenât che i tornassin i ostagjos che a jerin te Acre. Gjonate alore al vignì a Gjerusalem e al leiè lis letaris denant di dut il popul e di chei de Acre. Chei e cjaparin un bon spac cuant che a sintirin che il re i veve dât libertât di tirâ dongje soldâts. Chei de Acre i molarin i ostagjos e lui ur à tornât ai lôr gjenitôrs. Gjonate si sistemà in Gjerusalem e al scomençà a tornâ a fâ sù e a restaurâ la citât. Ur dè ordin ai muradôrs di fâ sù lis muris e la cente ator ator dal mont di Sion, cun pieris cuadradis di fuartece, e cussì a faserin. I forescj che a jerin tes fuartecis fatis sù di Bachide a scjamparin. Ognidun al bandonà la sô place par tornâ te sô tiere. Dome in Bet Zur a jerin restâts un trop di traditôrs de leç e dai comandaments, che a plaçarin li il lôr côf. Il re Alessandri al vignì a savê des promessis che Demetri i veve fatis a Gjonate. I contarin ancje des batais e dai ats di valôrs che lui e i siei fradis e vevin fats e des vitis che a vevin frontadis, e al disè: «Rivarìno a cjatâ fûr un altri om compagn di chest? Fasìnsal amì e aleât.» Alore al scrivè une letare e je mandà. Al diseve: «Il re Alessandri al fradi Gjonate salût. O vin sintût a dî di te che tu sês un om fuart e potent e disponût a diventâ nestri amì. Pa la cuâl no ti nomenì vuê prin predi tal to popul e amì dal re. I veve mandade ancje la purpure e une corone d'aur, par che tu proviodis al nestri ben e che tu restis in buinis cun nô.» Gjonate al scomençà a metisi intor la monture sante tal setim mês dal an 160, te fieste des tendis, e al tirà dongje soldâts e al prontà un grumon di armis. Demetri al vignì a savê chestis robis e al restà displasût, al disè: «Parcè po vino lassât che Alessandri al rivàs prime di nô tal sigurâsi la amicizie dai Judeus a so vantaç? I scrivarai ancje jo peraulis di invît cun promessis di onôr e di regâi, par che a passin de nestre bande.» Ur scrivè cussì: «Il re Demetri al popul dai Judeus salût. O vês stât al pat cun nô e o sês restâts fedêi ae nestre amicizie, e no sês passâts cui nestris nemîs, lu vin savût e o sin contentons. Restait salts duncje te vuestre fedeltât cun nô, e nô o savarìn ricompensâus di ce che o fasarês par nô. Us darìn grandis imunitâts e us colmarìn di regâi. Di cumò indenant us dispegni vuatris e ducj i Judeus des tassis de sotanance, de tasse sul sâl e des coronis. O rinunci di vuê indenant e par simpri a tirâ sot de Judee e dai trê distrets che a son cjapâts dentri di jê, de Samarie e de Galilee, la tierce part dal forment e miezis des pomis che o ai dirit. Gjerusalem e sarà sante e sfrancjade, comprendût il so teritori des decimis e des tassis. O rinunci ancje a la paronance sul Acre in Gjerusalem e je doi al prin predi, par che al meti int di sô sielte a vuardeâle. O lassi libare, cence pretindi nuie, ogni persone judee menade in sclavitût de tiere di Judee in dut il gno ream. Ju sfranci ducj des tassis, ancje di chês sul besteam. Dutis lis fiestis, lis sabidis e lis lunis gnovis, e i trê dîs prime e i trê dîs dopo de fieste, che a sedin di esenzion e di imunitât par ducj i Judeus che a son tal gno ream. Nissun nol podarà fâur cause o malegraciis par nissune reson. Tal esercit dal re a podaran jentrâ fin da 3000 Judeus che varan in lôr solt compagn di ducj i soldâts dal re. Un pôcs di lôr e saran metûts tes plui grandis fuartecis dal re, Altris e varan ancje incjarics di fiducie tal ream. I lôr sorestants e i lôr comandants e saran sielzûts framieç di lôr e a podaran vivi secont lis lôr leçs, come che al à dât ordin il re ancje te tiere de Judee. I trê distrets che a son te tiere de Samarie a son stâts cjapâts dentri te Judee e saran ricognossûts a la Judee e saran sotoponûts a di un sôl, di mût che no dipendin di altre autoritât che no sedi chê dal prin predi. I regali al templi di Gjerusalem, pes spesis che a coventin pal santuari, Tolemaide e i sei contors. Par chel che mi rivuarde me, i regali ogni an 15.000 siclos d'arint, gjavâts dai dirit dal re su lis jentradis dai lûcs che a butin di plui. E dutis chês altris entradis che i ministradôrs no àn passât ta chescj ultins agns, di chi indenant lis daran per voris dal templi. In plui, i 5.000 siclos che a vignivin gjavâts dal templi su lis jentradis di ogni an e saran rimetûts, parcè che a son dai predis che a funzionin li. Ducj chei che laran a parâsi tal templi di Gjerusalem e dentri tal so teritori, par cuestion di debits cul re o par cualunque altre reson, e saran lassâts libars cun dute la robe che lôr e àn tal gno ream. Ancje pes spesis tal tornâ a fâ sù o tal restaurâ il templi, al proviodarà la casse dal re. Compagn par chel che al rivuarde costruzion di muris o voris di rifuartiment tor ator di Gjerusalem, lis spesis e saran a cont dal re, come ancje lis voris par tornâ a fâ sù chês altris muris in Judee. Cuant che Gjonate e il popul al sintirin chestis peraulis, no lis cjaparin par veris e no lis acetarin, parcè che si impensavin di trop mâl che lui i veve fat a Israel e di trop che ju veve fats tribulâ. A deciderin invezit par Alessandri, parcè che al jere stât il prin a proponiur un pat, e i furin simpri fedêi.